Care of the women presenting with suspected preterm, prelabour, rupture or membranes from 24 plus 0 weeks of gestation. Green Top Guideline number 73, not June 2019. 2019 ဟာဖတ်မှာဖြစ်ပါတယ်တဲ့ key recommendation solution diagnosis of the spontaneous rupture of membranes of maternal history followed by a sterile specular examination GV specular examination amniotic fluid solution clinician basal insulin like growth factor binding protein 1 and pure placenta alpha microglobulin 1 test of the vaginal fluid to guide further management go following the diagnosis of Preterm preterm prelabour rupture of membranes Preterm diagnosis look like BB solution antibiotics go preferably emycin should be given for 10 days or until the woman is in established labor whichever is sooner. 10 ရက်ကဆိုရင်10ရက်ကိုပေး established labor solution established labor ရောက်တဲ့အထိပေးပေါ့နော်ဟုတ်ပြီအဲ့ပြောရတဲ့ခါကျတော့women who have the Preterm between 24 to 33 plus 6 week gestation should be offered corticosteroids and can be considered up to 35 plus 6 week gestation. အဲ့တော့ဒီ guideline မှာ2019က guideline ဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့သူက Preterm ဆိုလို့ရှိရင်24ကနေ33အပေါင်း6အထိကို corticosteroid ကို offer လုပ်ပါလို့ပြောတယ် up to 35 plus 6ပေါ့နော်36ပတ်အထိကို consider လုပ်နိုင်တယ်လို့ပြောတယ်တဲ့နော်အဲ့လိုဆိုတဲ့အခါကျတော့corticosteroid guideline လေးကိုနည်းနည်းပြန်ကြည့်မယ်ဆိုရင်ဒါ2022ရဲ့ corticosteroid guideline လေးပေါ့နော်အဲ့မှာဆိုလို့ရှိရင် Preterm ကြမှာဆိုလို့ရှိရင်တဲ့သူက should be offer ဘယ်ချိန်ထိလဲဆိုတော့တစ်ပတ်กว่าပါတယ်ပေါ့နော်အဲ့တော့24 plus 0ကနေပြီးတော့34 plus 6 week gestation ထိကိုသူက should be offer 24ကနေ 34 plus 6 gestation ထိကို should be offer လို့ပြောထားတယ်အဲ့ဒီမှာကိုကဒါ22ကနေဒါကတော့22ကိုသူပြောတာအဲ့တော့35 plus ကိုကြည့်မယ်ပေါ့နော်35ကနေ 36 plus 6ကကြတော့သူက likely to reduce ပေါ့နော် respiratory support တွေပါတယ်လျော့နိုင်တယ်လို့ပြောထားတယ်ပေါ့နော်ဒါ corticosteroid guideline တွေကိုပြန်နှွေးတာနော်အဲ့လိုဆိုတဲ့အခါကျတော့အဲ့မှာဒီမှာဆိုလို့ရှိရင် Preterm မှာဆိုရှင်သူက24 plus 0ကနေ33 plus 6 week gestation should be offer ဟိုမှာအခုဆိုလို့ရှိရင်24ကနေပြီးတော့34 plus 60ကိုshould be offer ဖြစ်မယ်ပြီးတော့ရှင် consider ဒီမှာတော့35 plus 70ကို consider လို့ပြောထားတယ်36နီးပါးပေါ့နော်အဲ့တော့ပြောရတဲ့အခါကျတော့ combination of clinical assessment နဲ့ maternal blood test အဲ့တော့ clinical assessment ရော maternal blood test ပြီးတော့ WBC တို့ပြောရတဲ့အခါကျတော့ fetal heart rate တွေအားလုံး combination သုံးခုလုံးကို should be used to diagnose chorioamnionitis in women with PPRO အဲ့တော့ Preterm မှာဆိုလို့ရှိရင် chorioamnionitis ရှိလားမရှိလားဆိုတာကိုနော်သုံးခုလုံးပေါင်းပြီးဆုံးဖြတ်ရမယ် clinical assessment maternal blood test CRP-CP ပြီးသွားလို့ရှိရင်နော်WBC ပေါ့နော်fetal heart rate တွေအားလုံးပေါင်းပြီးတော့ဆုံးဖြတ်ရမယ် this parameter should not be used in isolation နော် isolated တစ်မျိုးတည်းကြည့်ပြီးတော့ chorioamnionitis ရှိရလို့မဆုံးဖြတ်ရဘူးတဲ့နော်အဲ့တော့တဲ့ Preterm after 24 week နော်24 week နောက်ပိုင်းမှာနော် Preterm နေရတယ်ဆိုရင် Preterm pre-rupture rupture of membrane pre-labor rupture of membrane ရတယ်ဆိုလို့ရှိရင်အကယ်၍ contraindication မရှိဘူးဆိုလို့ရှိရင်ဘယ်လောက်ထိစောင့်မလဲဆိုတော့ expected management and day 37 plus 0 10ရောက်တဲ့ထိစောင့်မယ်ပြီးလို့ရှိရင် timing of birth should be discussed with each woman on an individual basis ပုံမှာမူတည်တယ် with the careful considerations of patient preference ကိုလည်းထည့်စဉ်းစားရမယ် ongoing clinical assessment ကိုလည်းထည့်စဉ်းစားရမယ်တဲ့in women who have Preterm established labor or having a planned preterm birth within 24 hours အကယ် preterm labor ရတယ်ဆိုလို့ရှိရင်ဘာကိုထည့်မလဲဆိုတော့ IV magnesium sulfate should be offered between 24ကနေပြီးတော့29အပေါင်း6 weeks of gestation เนาะအပတ်30အောက်ပေါ့เนาะဆိုလို့ရှိရင် IV massage ကိုပေးရမယ်တဲ့let's go to the background and scope ကိုသွားမယ်ဆိုလို့ရှိရင်အဲ့တော့တဲ့ Preterm က complicated at up to 3% of pregnancy 3% of pregnancy and it's associated with the 30 to 40% of preterm birth 30 to 40% of preterm birth ပေါ့နော်အဲ့တော့သူကကိုဝန်နေအားလုံးရဲ့3% က preterm prelabour rupture of membranes တွေရတယ်အဲ့လို PPROM ရတဲ့အုပ်စုတွေရဲ့30ကနေ40%က preterm birth preterm
birth ရဲ့30ကနေ40ရာခိုင်နှုန်းက PPR1 ကြောင့်ရတယ် preterm birth ရဲ့30ကနေ40ရာခိုင်နှုန်းက PPR1 ကြောင့်ရတယ်အဲ့တော့ PPROM can result in significant neonatal morbidity တွေရော mortality တွေရောတက်စေတယ် primarily from the အဓိကဘာကြောင့်ရတာလဲဆို prematurity ကြောင့် sepsis ကြောင့် cord prolapse ကြောင့် pulmonary hypoplasia တွေကြောင့်ရတာတဲ့ in addition there are the risk associated with the chorioamnionitis and placenta abruption เนาะ chorioamnionitis နဲ့ placenta abruption တွေကြောင့်လည်း risk တွေရတတ်တယ်တဲ့အဲဆိုတဲ့အခါကျ PPROM ရပြီးတော့မွေးတဲ့ဟာပေါ့နော် median latency after PPROM is 7 days เนาะ median latency က9ရက်ဖြစ်တယ် it tends to shorter as the gestational age is at PPROM advanced เนาะကိုစောနေနောက်ကြမှာကိုကြီးလာတော့မှPPRM ရလေလေဒီလေးရဲ့ median latency period ကတူဝါလေလေပဲ this guideline comprised the recommendation relating to the diagnosis assessment care and timing of birth of the women presented with the suspected PPROM from 24 to 36 plus 6 week of gestation. It also addressed care in a subsequent pregnancy and infographic and audio version to supplement of this guideline are available onlineမှာ audio version ရှိရတယ် it supplements nice guideline preterm labor and birth and supplements လုပ်တဲ့ average relevant recommendations can also be found in the RCOG green top guideline early onset GPS မှာလည်းတွေ့နိုင်ပါတယ်တဲ့diagnosis ကိုစသွားမယ်ပေါ့နော် how is the diagnosis of PPROM made ဘယ်လိုလုပ်မလဲတဲ့ the diagnosis of spontaneous rupture of membranes is made by maternal history followed by sterile speculum examination demonstrating LIGA ကကြတော့ history လည်းရှိမယ် sterile speculum examination လုပ်လိုက်လို့ရှိရင်လည်း LIGA ဘူးကိုတွေ့မယ်အဲ့ဒါဆိုလို့ရှိရင် spontaneous rupture of membrane ရပြီလို့ diagnosis လုပ်မယ်အဲ့ဒါဒီပါလဲဆို given that this is the gold standard ဖြစ်တယ်အဲ့တော့ဒါတွေ့သွားပြီ speculum ကြည့်လိုက်လို့ like history လဲပေးတယ်ပြီးတော့ speculum ကြည့်လိုက်လို့ like လဲတွေ့သွားပြီဆိုလို့ရှိရင် further trials are unlikely to add to the evidence for this recommendation အဲ့တော့တဲ့ထပ်ပြီးတော့မလို့တော့ဘူးတဲ့เนาะဒါနေfurther trial တွေက unlikely to add to this evidence မလို့ပါတော့ဘူးတဲ့ if there no on speculum examination မှာ no amniotic fluid observed နော် amniotic fluid မတွေ့ဘူးဆိုလို့ရှိရင်ဘာနဲ့စစ်ပြီးတော့ကြည့်မလဲဆိုတော့ clinician should consider performing and နော် alpha 1 insulin like growth factor binding protein 1နော်အဲ့ဒီဟာရဲ့ပြီးတော့အခါကျ placental နော် alpha microglobulin 1နော် test ကို vaginal fluid မှာလုပ်မယ် to guide further management ကို guide လုပ်ဖို့အတွက်ဒီနှစ်ခုကိုစစ်မယ်တဲ့နော်အဲ့တော့သူတို့ကအဲ့နှစ်ခုကတဲ့ဘာဖြစ်လို့လဲဆိုတော့သူတို့ recommend လုပ်ထားတာ high level of sensitivity and specificity for these marker အဲ့ marker တွေအတွက်က sensitivity လည်းများတယ် specificity လည်းများတယ်the role of ultrasound assessment on amniotic fluid volume အဲ့တော့ amniotic fluid volume ကိုကြည့်ခြင်းအပြင် PPR1 ကို diagnosis လုပ်လို့ရမလားပေါ့နော်အဲ့ဒါကတော့ unclear ပါပဲတဲ့နော် no specific study identify in the role of LIGA volume in supporting and the diagnosis of PPROM နဲ့အဲ့ဒီကကြတော့ဒီ role of no specific study identify in the role of LIGA volume in supporting and diagnosis of PPROM နော် specific study မရှိပါဘူးတဲ့တော့သူပြန်ရှင်းပြတာပဲမဲ့ဆိုရင် the presence of a pool of fluid in the vagina at a sterile speculum examination လိုက်ဘူးသွားတွေ့ပြီ it is highly suggestive of membrane rupture ဖြစ်တယ် when this is clearly observed နော်ဒီဟာဒီ clearly observed no further diagnostic tests are required diagnostic test လုပ်ဖို့မလိုတော့ဘူးတဲ့ဒီဟာ history တွေ့တယ်လိုက်ကပူးတွေ့တယ်ဆိုရင်ကျန်တဲ့ဘာ diagnostic test တွေမလိုတော့ some clinician ကတော့တဲ့ recommend လုပ်ပါတယ်တဲ့နော်ဘာလို့ကြည့်မလဲဆိုတော့ then that the women lies flat ခဏလဲနေအောင်ပေါ့နော်အနေလဲနေတော့ဒါမှမဟုတ် in the left lateral position left laterally စောင်းနေ for a period of time before speculum examination မလုပ်ခင်မှာ to allow the amniotic fluid to accumulate ပေါ့နော်ဒီ amniotic fluid လေးတွေစုနေလာပြီးတော့လိုက်ကပူးလေးတွေ့အောင်ပေါ့နော်လာစုနေအောင်လို့ခဏလောက်လဲခိုင်းတတ်တယ်တဲ့ though no evidence was identified to support this practice အဲ့ဒီဟာကိုဒီဟာနေရှင်းထားတဲ့ evidence တွေတော့မရှိပေမဲ့တဲ့တချို့ clinician တွေကခဏလဲခိုင်းတယ်လိုက်ကပူးလေးတွေ့အောင်လို့
based on the clinical evaluation မှာတဲ့ the diagnosis of PPROM can be equivocal အဲ့ဆို equivocal ဖြစ်နေတာဘယ်လောက်ရှိလဲဆိုတော့10 to 20% เนาะအဲ့တော့10 to 20% เนาะ clinical evaluation ပေါ်မှာကြည့်တာเนาะ clinical evaluation တွေအရာကြည့်မယ်ဆိုလို့ရှိရင် equivocal ဖြစ်နေတာဒီ10 to 20% of cases တွေရှိတယ် when the pool of amniotic fluid is not clearly observed မတွေ့ဘူးဆိုလို့ရှိရင် consideration should be given to testing for ဘာ test set လုပ်မလဲဆိုတော့and insulin like growth factor binding protein 1 yeah အဲ့ပြောလို့ရှိရင် placenta alpha microglobulin 1 yeah of these if these are available ဖြစ်တယ်ဆိုဆက်စစ်ပါတယ်အဲ့တော့ further management ကိုဘာတိုင်းဆက်လုပ်လဲမလဲဆိုလို့ရှိရင် nice guideline 25အတိုင်းဆက်လုပ်ပါတယ်အဲ့တော့ several studies that investigating these biomarker have found the high level of sensitivity လည်းဖြစ်တယ်ကောင်းတယ် specificity လည်းကောင်းတယ်အဲ့တော့ NG25 က emphasis ကဘာလုပ်လိုက်လဲဆိုတော့ the test results for IG FBB1 နဲ့ BAMG1 should not be used alone သူ့ alone မသုံးပါဘူး to decide what care to offer a women နော်အနေပဲဘယ်မျိုးဒီမှာလုပ်မယ်ဆိုတဲ့ဟာအလုံးသူ့ကြီးပဲတော့မသုံးဘူး that နော် the clinical condition medical and pregnancy history and gestation နဲ့age should be taken into account ဘာတွေပါအကုန်လုံးထည့်ပြီးတော့စဉ်းစားရမလဲဆိုတဲ့အခါကျတော့ clinical condition ကိုလည်းကြည့် medical history pregnancy history တွေကိုလည်းအကုန်ကြည့်ပြီးတော့အခါကျ gestational age ကိုလည်းကြည့်ပေါ့နော်ဒီဟာလုပ်ဖို့အတွက်ဆိုလို့ရှိရင်အဲ့ဒါကြီးအကုန်လုံးထည့်စဉ်းစားပါတဲ့ testing for nitrogen အရင်တော့ကလုပ်ဖို့တဲ့ nitrogen test ကိုလုပ်မလားဆိုတော့ is not recommended မလုပ်တော့ပါဘူး and no further tests are required if the woman is established labor နောက်ဆုံးတစ်ခုကဘာလဲဆိုတော့သူက PPROM history ပေးတယ်လိုက်ကာဘူးတွေ့မတွေ့ဒါပေမဲ့ဘာလဲဆို establish labor ဆိုရှင်ဘာမှမလုပ်နေနဲ့တော့မွေးတော့မှာပေါ့နော်အဲ့တော့ no further test is required if the woman is in established labor မှာဆိုလို့ရှင်တော့မလုပ်တော့ပါဘူးတဲ့အဲ့တော့ no studies were identified specifically addressing ultrasound to determine amniotic fluid volumes in women presenting with suspected PPROMအဲ့တော့ suspected အမျိုးသမီးတွေပေါ့နော် PPR ရတယ်လို့ထင်တယ်အဲ့မှာဆိုလို့ရှိရင်တဲ့ amniotic fluid ကို determine လုပ်ဖို့အတွက် ultrasound လုပ်မလားဆိုတာကိုတဲ့နော် specifically ဖော်ပြတဲ့ study တွေမရှိဘူးတဲ့အဲ့တော့ ultrasound ဒါပေမဲ့ ultrasound examination demonstrating oligohydramnios က may be useful to support the clinical diagnosis of PPROM ဒါပေမဲ့ ultrasound မှာ oligohydramnios တွေ့တယ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့အဲ့ဒါ supportive တော့ဖြစ်ပါတယ်တဲ့ clinical diagnosis အတွက်ကိုတော့ supportive ဖြစ်တယ်တဲ့နော်အဲ့တော့တဲ့ PPROM က not confirm မဖြစ်ဘူးဆိုလို့ရှိရင်လည်း women can return to her previous schedule of antenatal care AN care ကိုငကို schedule တိုင်းပဲပြန်သွားလို့ရတယ်NICE guideline 25 recommends that women should be advised to return now if they have any further symptoms suggestive for PPROM or preterm labor ဒါပေမဲ့သူ့ကိုPPROM က PPROM က not confirm ဆိုလို့ရှိရင်ဘာလုပ်မလဲဆိုတဲ့အခါကျတော့ကဲ normal schedule ကိုပဲ previous schedule တိုင်းသွားဒါပေမဲ့ advice လုပ်ထားမှာအကယ်၍ further symptoms suggestive of PPROM ရတယ်ပဲဖြစ်နောက်ထပ်ရေစင်းတယ်လို့ထင်တယ်ပဲဖြစ် preterm labor ပိုင်းနာပြီးကလေးမွေးခြင်းလို့ဖြစ်တယ်ပဲဖြစ်ကြက်ချင်းပြန်လာပါဆိုပြီးတော့ should be advised to return เนาะပြန်လာဖို့အတွက်သူ့ကို advice ပေးလိုက်ရမယ်တဲ့နှစ်ချက်ပေါ့เนาะ confirm ဆိုရင်လောက်ရမှာနှစ်ချက် negotiate တိုင်းပြန်သွားကဲပြီး promise ရဲ့ symptom တွေရတယ် preterm labor symptom တွေရတယ်ဆိုလို့ရှိရင်ပြန်လာဖို့မှာIt is the routine practice in the UK. UK ရဲ့ routine practice ပေါ့နော်2019 practice မှာဆိုလို့ရှိရင် to obtain a vaginal swab for microbial testing while diagnosing PPROM ဘာလို့ဆိုတော့သူက 10prom က physiological ဖြစ်ပြီးတော့ PPROM က pathological လို့ယူဆတဲ့အတွက်ကြောင့်မို့လို့သူတို့တွေက diagnosis အတွက် microbiological ဒီ PPROM လို့ diagnosis လုပ်လိုက်တာနဲ့နော် vaginal swab for microbiological testing ကိုလုပ်တတ်တယ် although evidence to support this practice is lacking ဒါပေမဲ့ဒီဟာအတွက်ကို evidence ကတော့ support လုပ်တဲ့ evidence ကတော့မရှိပါဘူးတဲ့เนาะဒါသူရဲ့ routine practice in the UK လို့ပြောတာအဲ့တော့ GPS colonization အဲ့တော့ GPS colonization may be identified GPS ကိုတွေ့နိုင်နေတဲ့ and which would influence the timing of birth အဲ့ဆိုလို့ရှိရင်เนาะ timing of GPS colonization တွေ့သွားပြီဆိုလို့ရှိရင်เนาะ timing of birth ကinfluence ရှိနိုင်နေတဲ့เนาะ a prospective cohort study assess the vaginal microbiome
Around it, go hostel related to about select is a vagina microbiome, in women following PPR when like the Kajaro. This concluded that following PPR when vagina microbiome were abnormal Pietara to Yare, no? PPR when B1 from B1 lotion, microbiome or abnormal Piete, Tabi made no, but the profile did not correlate with the latency duration. The county Piawi me, latency duration are all the correlation, Meshiva, no? အဲ့တော့သူဒီက diagnosis ရသွားပြီ diagnosis ရသွားပြီဆို assessment ဘာဆက်လုပ်လဲတဲ့เนาะအဲ့တော့ where it is require antenatally to identify infection เนาะ infection identify လုပ်ဖို့အတွက်ဘာလုပ်လဲတဲ့เนาะအဲ့တော့တဲ့ခုနsummary မှာပြောထားသလိုပဲ combination of clinical assessment ရဲ့ maternal blood test မှာဆိုလို့ရှိရင် CRP ရဲ့ the white cell count and the fetal heart rate ရဲ့အဲ့ဒါတွေကိုတဲ့နော် heart rate တွေကို should be used to diagnose chorioamnionitis in women with a VPROM and these parameters should not be used in isolation ပေါ့နော်အဲ့ဒါဘယ်သူကလဲပြုတ်ထားဆို NICE 25က NICE guideline ကလည်း recommend လုပ်ထားတယ်အဲ့တော့ women should be advised of တဲ့နော် and observe for symptoms of clinical chorioamnionitis ဒီကိုကြည့်ရမယ်ပြီးတော့လိုအဲ့ဒါတွေကသူ့ advice ပေးရမယ် design တွေက chorioamnionitis ဟာတွေဖြစ်တယ်ပြီးတော့ရှင်ကိုကလည်း observe လုပ်ရမယ်အဲ့ဒါတွေကဘာလဲဆို lower abdominal pain ပြီးလို့ရှင် abnormal vaginal discharge နော် fever malaise and reduced fetal movement နော်အဲ့ဆိုတဲ့ခါကျတော့ဘယ်နဲ့ဘိုက်နာမယ်နော်ဘိုက်ကနာမယ်ပြီးတော့လို့ရှင်နန်းနာတွေ abnormal vaginal discharge တွေဆင်းလာမယ်ဖျားမယ်မနှုံးခွေနေမယ်နော် malaise ဖြစ်မယ်ပြီးလို့ရှင် fetal movement reduce ဖြစ်မယ်အဲ့ဒါတွေဆိုရှင်သူ့ကိုလည်းပြောပြထားရမယ်အဲ့ဒါတွေကို observe လည်းလုပ်ထားရမယ်အဲ့ဒါ nice recommendation လည်းဖြစ်တယ်เนาะရှင်းပြတဲ့မှာ one of the risk associated with PPROM is the ascending infection ဖြစ်ပါတယ်အဲ့ဒီကနေ leading to chorioamnionitis တွေဖြစ်တယ်အဲ့ဒီကနေပြီးတော့ subsequent fetal and neonatal infection တွေဖြစ်တယ်အဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့ NG25 NICE guideline က recommend ပါလုပ်ထားလဲဆိုတဲ့ခါကျတော့ခုနကတော့ combination of clinical assessment ဘာလဲဆိုတော့ maternal pulse တို့ blood pressure တို့ temperature တို့ symptoms တို့အဲ့ဒါကြည့်တာပြီးတော့ maternal blood test တွေဖြစ်တဲ့ CRP တို့ WBC တို့ကြည့်တာfetal heart rate ကိုဘာနဲ့ကြည့်မှာလဲဆိုတော့ CTG နဲ့ကြည့်မှာအဲ့တော့CTG နဲ့ fetal heart rate ကိုကြည့်တာရဲ့တဲ့ should be employed to diagnose the clinical infection ရှိမရှိ diagnose လုပ်မယ် if the results of the clinical assessment or any of the tests are not consistent with each other carry the result of the clinical assessment เนี่ยတခုနဲ့တခုတည်းလေးမဖြစ်ဘူးပေါ့နော် not consistent with each other တယောက်နဲ့တယောက် consistent မဖြစ်နေဘူးတခုနဲ့တခု consistent မဖြစ်နေဘူးဆိုလို့ရှိရင် it is recommended that the women should continue to observe နော်ဆက်ပြီးစောင့်ကြည့်ပါအောင်တဲ့ and consideration should be given to repeating the test as per NG23 အဲဆိုလို့ရှိရင်ဒီ blood test တွေအကုန်လုံးကိုဘာလုပ်မလဲဆိုတော့ထပ်ပြီးတော့ repeat လုပ်ပါအောင်တဲ့နော်အဲ့တော့ white cell ကောက်လေးအကြောင်းပြောမယ်ဆိုလို့ရှိရင်တဲ့သူကတော့ PPROM severe ဖြစ်တဲ့ကြောင့်မလို့ corticosteroid တွေပဲထိုးနိုင်တာ哦เนาะအဲ့ဆိုလို့ရှိရင် WBC တဲ့ corticosteroid ထိုးပြီးတော့24 hour မှာဆိုလို့ရှိရင် will rise ခဏတက်သွားမယ် should return to normal baseline 3 day following administration အဲ့တော့ steroid ထိုးပြီးတော့3ရက်ကြာလို့ရှိရင် baseline ကိုပြန်ရောက်သွားမယ်တဲ့เนาะအဲ့တော့ while the study investigation the several maternal serum markers for predicting histological chorioamnionitis after PPROM ကဆိုလို့ရှိရင်concluded that အဲ့ဒီ study တခုကဘာကို conclude လုပ်လိုက်တယ်သူကအဲ့ study ကဘာကိုကြည့်တာလဲဆိုတဲ့အခါကျတော့เนาะPPROM မှာ chorioamnionitis အဲ့မှာမတားတဲ့ serum markers တွေဘာတွေဘယ်လို changes လဲဆိုတာကြည့်လိုက်တာပေါ့နော်ကြည့်လိုက်တဲ့အခါကျတော့ raise CRP was most informative အဲ့တော့အခါကျတော့ infection ဖြစ်တဲ့ကြောင့်မို့ CRP တက်တာဒီ informative အဖြစ်ဆုံးပါပဲတဲ့နောက်တစ်ခုကကျတော့လေ systemic review နဲ့ meta analysis of 13 observational study ကိုသူတို့ meta analysis systemic review တွေလုပ်လိုက်တဲ့အခါကျတော့လေဘာသွားတွေ့လဲဆိုတော့ CRP ဒီ sensitivity က only 68% ရှိရဲ့ဒါပေမဲ့ specificity က 77% 0.1% in diagnosing histological chorioamnionitis ပေါ့နော်လုံးဝ confirm နေမှာဆိုရှင် CRP က sensitivity က 68.9% specificity က 79.1% လို့သူကပြောရဲတဲ့เนาะအဲ့တော့တဲ့ဒါနေပါဆို chorioamnionitis ကြောင့်ပြောတာပေါ့နော်အဲ့တော့ when care for the inpatient တင်လိုက်ပြီပေါ့နော် women with the PPROM should have their vital signs တွေလုပ်ရမယ် including pulse တွေ blood pressure တွေ respiratory rate တွေ temperature တွေ recorded as another obstetrics early warning test မျိုးချက်နဲ့ပဲလုပ်လိုက်မယ်ပြီးတော့ they should be also be observed for clinical symptoms and sign or infection တွေတေချာကြည့်မယ် when care for as an outpatient ဒါကခုနကတော့ inpatient ဆိုမျိုးချက်နဲ့ကြည့်လိုက်ပြီးတဲ့အခါကျတော့ symptom နဲ့ sign or infection တွေအကုန်တေချာ
charge. Again, do OBD treatment payment solution. Jara women should be advised of the symptoms of chorioamnionitis. They advise low time. Revaluation review regularly, regular review low including the blood test and WBC to CRP regular review low clinical recording and fetal heart rate, a monitoring low time CTG. For example, in a daycare unit solution, maternity triage or antenatal ward. And no, 1 or 2 times each week. Not the bama, the car, the monaka, if the woman has any concern to say the matku say pure to solution, she should attend the hospital immediately. Or a master in a daycare unit to maternity triage to no and what emaru to gilite. Gilotion, the bama, the car, the monaka, bowman, dine coaching to concern she as we say, oh, chachin, labo, to your should neonatologists be involved in the women's care? Women case ma neonatologists di palaya mlare pa ma bore no. Neonatologists should be informed to inform when the diagnosis of PPROM is confirmed. Ko di ma lo like de PPROM ya bi so lo yin to confirm လည်းဖြစ်တယ် confirm လည်းဖြစ်တယ် delivery ကလည်း anticipated ဖြစ်တယ်เนาะနှစ်ချက်ပေါ့เนาะအဲ့တော့ neonatologist ကိုဒီတိုင်းတော့လည်းတမ်းပြီးတော့အကြောင်းကြားဘူးပေါ့เนาะအဲ့တော့ဘယ်အချိန်မှာအကြောင်းကြားမလဲဆိုတဲ့အခါကျ diagnosis of PPROM လည်း confirm ဖြစ်သွားပြီ delivery လည်း anticipated စဖြစ်လာပြီဆိုလို့ရှိရင်သူ့ကို inform မယ်တဲ့အဲ့ဒါဘာဖြစ်လို့ inform တာလဲဆို it is important to ensure လုံးဝသိကြရမယ် that the neonatal unit က has the appropriate staff and facility to care for the neonate should delivery organ အကယ်၍နော် if delivery organ delivery ဖြစ်လာမယ်ဆိုမွေးတော့မယ်ဆိုလို့ရှိရင် neonatal unit မှာ appropriate staff တရှိလား facility to care ရှိတာဒီကလေးလေး pram လေးကိုကဲလုပ်ပေးနိုင်မဲ့ facility ရှိလားဆိုတာ neonate ကိုလှမ်းပြီးတော့အကြောင်းကြားရမယ်တဲ့ confirm လုပ်ရမယ်အဲ့ဒါပြောရှင် women with the PPR should have the opportunity to meet နော်တွေ့ဆုံဖို့အတွက် opportunity ပေးရမယ်အရှေ့ရှိတဲ့ with the neonatologist antenatally to discuss their baby's care အဲ့တော့ neonatologist နဲ့သွားတွေ့မယ်နော် baby care အတွက်နော် antenatal တွေက neonatologist နဲ့သူတွေ့ဖို့ opportunity ပေးရမယ်တဲ့ this အဲ့ဒါဒီ good practice ဖြစ်မယ်သွားတွေ့တယ်ဆိုရင်တော့ပိုကောင်းတာပေါ့တဲ့နော်အဲ့တော့ဆိုရှင်သူရှင်းပြတယ် PPROM က associated with increased perinatal mortality and morbidity ဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်မို့လို့ often leads to preterm birth and not and so we on we wantအဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့ neonatologist should be informed နော် inform လုပ်ရမယ်ဘယ်အချိန်မှာလဲဆိုတော့ once the diagnosis of PPROM has been made and delivery is anticipated နော် delivery diagnosis လည်းလုပ်လိုက်ပြီ delivery လည်းလုပ်တော့မယ်ဆိုလို့ရှိရင် neonatologist ကို inform လုပ်ရင်ဘာကြောင့် inform တာလဲ to ensure ဖြစ်ဖို့ that the neonatal unit has the appropriate staff and facility ရှိရမယ် to care for the neonate should delivery or နော်ကလေးမွေးပြီဆိုရင်ဒါ staff တွေရှိလား facility ရှိလားဆိုတာကိုသူ့ကိုတေချာဖို့အတွက် inform လုပ်ရမယ်အဲ့တော့ where possible once the diagnosis have been confirm လုပ်ရပြီဆိုရင် women will be PPROM and their partners နော် women တွေရောသူတို့ရဲ့ partners တွေရောက should be offered the opportunity to meet နော်တွေ့ဆုံမှုအချိန်ခွင့်ရပေးရမယ် with the neonatologist to discuss their baby's care နော်အဲ့တော့ women တွေရောသူတို့ရဲ့ partners တွေရောကိုဘာလုပ်ပေးရမလဲဆိုတဲ့အခါကျတော့ opportunity to meet ကိုပေးရမယ်တဲ့နော်management management မှာဆိုလို့ရှိရင် should antibiotics be given antibiotic ပေးသင့်လားတဲ့ဆိုလို့ရှိရင် emicin should be given for 10 days following the diagnosis of PPROM or until the women is in established labor which one is sooner နော်ဆိုတဲ့အတိုင်းကိုပေးပေါ့နော်ဘယ်ဟာဆိုလဲဆိုတော့အကယ်၍9ရက်နဲ့မွေးွားလဲမွေးတဲ့အထိပဲပေး3ရက်နဲ့မွေးွားလဲမွေးတဲ့အထိပဲပေးဘယ်မမွေးဘူးဆိုလို့ရှိရင်10ရက်ကျော်တဲ့အထိမမွေးလဲ10ရက်ပဲပေးဘယ်ဟာဆိုလဲတဲ့နော်အဲ့ဒါဒီ evidence level A++ 1++ strength က A ဖြစ်တယ်အဲ့တော့တဲ့ Cochrane review တဲ့ found that တဲ့နော်found benefits when the antibiotics were administered antibiotic ပေးလို့ရှိရင်ဘာကောင်းလဲ reduce chorioamnionitis သက်သာစေတဲ့ prolonged latency ဖြစ်တဲ့ and improve neonatal outcome ဖြစ်တယ်တဲ့နော်အဲ့တော့ကြာထိန်းထားပြီး neonatal outcome ကပိုကောင်းလာစေတယ်တဲ့ recommended by NG 25နော်
အဲ့သူရှင်းပြတဲ့ဟာကြည့်မယ်ဆို Cochrane reviewed the investigating in the role of antibiotics for women with confirmed PPRO and found that the use of antibiotics is associated with the ဘာနဲ့တွေ့လဲဆိုရင် significant and statistically significant ဖြစ်တယ်เนาะ reduction in the chorioamnionitis ကလည်းဒီကြပေါက်ရော့တယ် ORR 0.66 and there was a significant reduction in the number of babies born within 48 hours 48 နိုင် and 70 42ရက်ကနေ9ရက်အတွင်းမွေးတာပေါ့နော်အဲ့ဒါကိုလည်းရောကြစေတယ် neonatal infections use of surveillance oxygen therapy abnormal cerebral ultrasound prior to discharge from the hospital ကလည်းရော့သွားတယ်အဲ့တော့ neonatal infection လည်းရော့တယ် surveillance သုံးရတာလည်းရော့တယ် oxygen therapy ပေးရတာလည်းရော့တယ် abnormal cerebral ultrasound အောင်းနေလည်းရော့တယ်တဲ့နော် there was no significant reduction in the perinatal mortality အဲ့တော့ E-mycin ရဲ့ဟာကနော် perinatal mortality ကိုရောစေတယ်ဆိုရင်မှားတယ် or on the health of the children at 7 year of age တဲ့2ဆန်းအဝေးကြီးကိုပြောထားတာပေါ့နော်9နှစ်ကလေးရဲ့health condition ကိုရောတယ်ဆိုတာမတွေ့ပါဘူးတဲ့နော်အဲ့ဆိုအဲ့ဒါလေးကမှတ်ထားဖို့ကကြတော့တဲ့အဲ့တော့ဒီ E-mycin လေးကsorry antibiotics တွေကဘာကိုသက်သာစေတာလဲဆိုတော့ chorioamnionitis infection ကိုသက်သာစေတာအဲ့ပြီးတော့ infection သက်သာတဲ့အတွက်ကြောင့်မို့လို့2ရက်ကနေ9ရက်အတွင်းစောမွေးတာကိုလည်းသက်သာစေတယ်အဲ့တော့ infection သက်သာတဲ့အတွက်ကြောင့် chorioamnionitis ကိုသက်သာစေတဲ့အတွက်ကြောင့်မို့လို့ neonatal infection တို့ surveillance သုံးရတာတို့ oxygen therapy တို့ abnormal cerebral ultrasound တို့ရော့သွားတယ်ဒါပေမဲ့မွေးကင်းစကလေးသေနှုန်းကိုတော့မရောကြစေဘူးတဲ့နော်There was no significant reduction in the perinatal mortality or on the head of the children at 7 year of age. အဲ့ဆိုလို့ရှိရင် the antibiotic of choice ဘယ်ဟာကိုသုံးကြမလဲပေါ့နော်။အဲ့ဒါပြီးတော့ရှင် optimal duration of treatment ကတော့ clear မဖြစ်ပါဘူးတဲ့။အဲ့တော့ဘာပေးမလဲဆိုတော့ E-mycin ကို erythromycin 250 mg 4 times a day for 10 days သုံးမယ် or until the woman is in established labor whichever is sooner. Sorry ဟာနဲ့ပေးနော် E-mycin 250 mg 4 times a day for 10 days ပေါ့နော်or established labor ရောက်တဲ့အထိပေး or is recommended in the NG25 ဖြစ်တယ်အဲ့ဆိုတဲ့အခါ E-mycin ကို tolerate မဖြစ်လို့ရှိရင်တဲ့ penicillin ကိုပြန်ပေးပါတဲ့အဲ့တော့ alternative antibiotic regime have been investigated အခုမှ under investigation ပဲရှိသေးတယ်တဲ့အဲ့တော့မသုံးရမယ့်ဟာပါလဲဆိုကို mousy club ကိုတော့မသုံးရဘူးတဲ့ it is associated with an increased risk of the neonatal necrotizing enterocolitis တက်တဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့ကို mousy club ကိုမသုံးပါနဲ့တဲ့နော်အဲ့တော့ antibiotic should not be given unless the diagnosis of Preterm is confirmed အဲ့ဆိုလို့ရှိရင်တဲ့သူကတဲ့ Preterm လို့ confirm မဖြစ်ဘူးဆိုလို့ရှိရင် antibiotic မပေးပါနဲ့တဲ့နော်အဲ့ဒါကြောင့်မလို့ like history ရှိတယ် like ဘူးမရှိဘူးဆိုလို့ရှိရင်ခုနကတော့ insulin growth factor binding protein 1ရဲ့ placenta alpha microglobulin 1မြေကိုလောက်ခိုင်းတာအဲ့ဒါကိုတွေ့တော့မှသူက confirm အဲ့တော့မှအဲ့ဒါကြောင့်မလို့ခုနအပေါ်မှာပြောထားတယ်ဘာဖြစ်လို့ဆိုတော့ further clinical management ကို guide လုပ်ဖို့အတွက်ဒီနှကောင်စစ်မယ်လို့ပြောထားတာအဲ့ဒီအတွက်ကြောင့်မလို့ PPROMB confirm မဖြစ်ဘူးဆိုလို့ရှိရင် antibiotic should not be given မပေးပါဘူးတဲ့နော်အဲ့တော့ antibiotic ပြောပြီးရခဲ့ကြအောင် antenatal corticosteroid အကြောင်းကိုဆက်ပြောမယ်တဲ့နော်အဲ့တော့ antenatal corticosteroid ကဒါ2019 guideline မှာဆိုလို့ရှိရင်တဲ့နော်24 week နောက်ပိုင်းကိုပေးမယ်ဆိုတော့ဒီနောက်ဆုံးဟာနဲ့အတူတူပဲ offer တဲ့နော်သူကကြတော့ between 24နဲ့26ပေါ့နော်24နဲ့26ဆိုလို့ရှိရင်သူက benefit ရှိတယ်လို့ပြောတယ်တဲ့နော်ဒီထဲမှာထည့်မပြောထားတာကဟိုဘာလဲနောက်ဆုံး antibiotic guideline antenatal corticosteroid guideline မှာမပြောထားတာ22နဲ့24ပေါ့နော်ဒီမှာကျတော့24 26နဲ့စပြော24 26မှာဆိုလို့ရှိရင်လည်း benefit ရှိတယ်တဲ့နော်26ကနေ33အပေါင်း6 34ထိပေါ့နော်အဲ့ဒါကလည်းဘာပဲလဲဆို offer ပဲနော်ပေးမယ်တဲ့နော် offer ပေးတဲ့နဲ့အဲ့ဆိုတော့ခြုံမှတ်လိုက်ရှင်ဒီနှကောင်ကအတူတူပဲပေါ့နော် offer ပဲလဲဆို24ကနေ33အပေါင်း6ထိอ่ะနော်အဲ့ဆိုလို့ရှိရင်တဲ့သူတို့26နဲ့33ပေါင်း6ဆို high quality evidence that steroid can reduce the incidence of intraventricular hemorrhage and the need for the mechanical ventilation in PPRO and Preterm မှာ intraventricular hemorrhage လည်းသက်သာစေတယ် mechanical ventilation တွေလည်းသက်သာစေတယ်တဲ့သူကဒီမှာနှစ်ခုကိုပြောရဲပေါ့နော် mechanical ventilation ရဲ့ intraventricular hemorrhage သက်သာစေတယ်တဲ့နော်
ပြီးတော့34နဲ့35အပေါင်း6ဆိုလို့ရှိရင်သူကဘာဖြစ်မလဲဆိုတဲ့အခါကျတော့ the high number to 3ဖြစ်သွားတယ် and the potential side effect of steroid administration should be evaluated on the individual basis เนาะ potential side effect of steroid administration ကိုအကြည့်ပေးရမယ်တဲ့ individual basis နဲ့သွားပါမယ်တဲ့เนาะအဲ့တော့တဲ့ meta analysis of သူကဘာကိုကြည့်လိုက်လဲဆိုတဲ့အခါကျတော့ဒီမှာtrial တွေပြန်ပြောဆို70 randomized control trial ကိုသူကကြည့်လိုက်တဲ့အခါကျတော့ administration of the corticosteroid ကိုပြီးတော့မှပေးတဲ့အခါကျလို့ရှိရင်နောက်မှာပြောတဲ့ဟာနဲ့တူတယ် respiratory distress syndrome တွေရောစေတယ် intraventricular hemorrhage တွေကိုတတ်တာစေတယ်เนาะအဲ့ဒါပြောလို့ရှိရင်ပြောရတဲ့အခါကျ no difference in observed between steroid and control group concerning the risk of necrotizing enterocolitis တို့ neonatal sepsis တို့ APGAR score less than 7တို့အဲ့ဒါတွေကတော့မကွာဘူးတဲ့ at the 5-minute APGAR score less than 7တို့ကတော့မကွာဘူးတဲ့เนาะအဲ့ဒါပြီးတော့ perinatal mortality အဲ့တော့ perinatal mortality ရတဲ့ similar ဖြစ်တယ်တဲ့เนาะအဲ့ဒါဆိုတဲ့အခါကျတော့a meta-analysis on observational studies suggest no increased risk of neonatal sepsis တို့ chorioamnionitis တို့ကတော့ steroid ထိုးလို့မတက်လာပါဘူးတဲ့เนาะအဲ့ပြီးတဲ့အခါကျတော့သူကအဲ့မှာပြန်ပြောဆိုသူအဓိက respiratory distress syndrome နဲ့ intraventricular hemorrhage ပေါ့နော်အဲ့တော့ NG25 ကတဲ့ဘာကို address လုပ်လဲဆိုတော့တဲ့ the administration of corticosteroid to women with PPROM from 24 plus 0 until 35 plus 6 no week of gestation recommending that no when offering or considering corticosteroid with a discussion should make place with the women about the how steroid may have and potential risk associated with their administration သူအဓိကnice guideline ကဘာကိုပြောတာလဲဆိုတဲ့အခါကျတော့သူကသူ offer ပဲလုပ်လို့ consider ပဲလုပ်လို့ discussion ဝင်ပေးရမယ်တဲ့เนาะသူရဲ့ steroid ကဘယ်လိုကူညီလဲသူရဲ့ potential risk တွေကဘာတွေလဲအဲ့ဒါတွေအကုန်လုံးကိုသေချာပြောပြရမယ်တဲ့ furthermore NG25 က recommend လုပ်လိုက်တဲ့ဘာကိုလဲဆိုတဲ့အခါကျတော့ repeat course of corticosteroid should not be routinely offer repeat course ဒီပါလဲဆိုတော့ routinely မပေးပါဘူးတဲ့เนาะအဲ့ဒါလည်းနောက်ဆုံး guideline နဲ့အတူတူပဲbut the interval sinks the last course เนาะအဲ့တော့နောက်ဆုံးထိုးထားတဲ့ဟာရဲ့နဲ့မွေးမဲ့ interval ရဲ့ဘာပေါ်မှာမူတည်လဲဆိုတော့ကကြ interval ဘယ်လောက်ချားသွားပြီလဲ gestation နဲ့ age ကဘယ်လောက်ဖြစ်လာပြီလဲပြီးတော့ရှင် likelihood for birth เนาะ in the next 48 hour အဲ့ဒါတွေကအရေးကြီးနောက်ထပ်48နာရီအတွင်းမှာမွေးမယ်ကိုကဥမာ plan birth လုပ်လိုက်တာတော့ဘိုင်းနာလာပြီးတော့အဲ့ဒါမျိုးပေါ့နော်နောက်ထပ်48နာရီအတွင်းမှာမွေးတော့မယ် gestation ကလည်းဘယ်လောက်ပဲရှိသေးတာလဲကြီးလာပြီလားနည်းနေသေးလားပြီးတော့ပထမထိုးထားတာနဲ့ဘယ်လောက်ဝေးသွားပြီလဲအဲ့ဒါတွေပေါ်မှာမူတည်ပြီးတော့သူက repeated course ကိုစဉ်းစားမယ်တဲ့เนาะအဲ့တော့ပြီးတော့ဒါပေမဲ့ routinely ပေးမလားဆိုတော့ routinely တော့မပေးပါဘူးတဲ့เนาะအဲ့တော့ green top guidelines ကဒါကြတော့ cover the care of the women presented with the suspected PPROM from the 24 week gestation ကနေစတဲ့ NG25 က recommend that steroid should be considered between 24နဲ့25ပေါင်း6မှာ consider လို့ပြောတယ်ဒါအပေါ်ကဇာတ်ကိုပြန်ပြောနေတာ there is the now good evidence that corticosteroid administration has benefit when given to the women given less than 26 week ပေါ့နော်25 plus 6အောက်ပိုင်းမှာလည်းအကျိုးရှိတယ်ဆိုတာကိုပေါ်ပြထားတယ် and indeed တကယ်တော့ less than 24 week 24 week အောက်မှာပါတကယ်တော့အကျိုးရှိပါတယ်တဲ့ဆိုတော့2024ကြတော့22ကနေ24ထိလည်းအကျိုးရှိတယ်ဖြစ်သွားတာပေါ့နော်ဒါ2019မို့လို့သူက24 26နဲ့ဖြစ်နေတာပေါ့နော်26အထက်ဆိုပြီးတော့ဖြစ် in contrast to NG25 နဲ့မတူတာကcorticosteroid should be offer from at least 24 week of gestation တဲ့သူကတော့တဲ့เนาะ nice မှာတော့ကြတော့24အောက်ကလည်းတမိုးနေအကျိုးရှိနိုင်တယ်ဆိုပြီးတော့သူကပြောတယ်ဒါပေမဲ့ဒီမှာကြတော့အဲအကြောင်းမို့လို့တဲ့เนาะNG25 ကကြတော့တဲ့ we therefore recommended เนาะမတူတာကြတော့တဲ့သူက NG25 နဲ့မတူတာကြတော့ဒီ guideline မှာက24ကြာမှာပဲစပြီးတော့ corticosteroid ပေးမယ်လို့ပြောထားပါတယ်တဲ့ဆိုတော့ဒီဟာကိုမယူတော့ဘူးပေါ့နော်နောက်ဆုံး anti corticosteroid guideline နဲ့ဆို22-24မှာလည်း benefit ရှိရဲဆိုတာမျိုးဖြစ်သွားမယ်ပေါ့နော်what is the role of magnesium sulfate တဲ့เนาะ for the neuroprotection of the baby တဲ့เนาะအဲ့တော့ massap ကိုပြောမယ်တဲ့เนาะအဲ့ဆို massap ကိုမသွားခင်မှာခုနကတော့ corticosteroid guideline လေးကိုတစ်ခေါက်ပြန်ပြီးတော့
ကြည်လိုက်မယ်တဲ့နော်အဲ့ဒါဆိုလို့ရှိရင်တဲ့ဒီမှာကျတော့ corticosteroid က22ကနေပြီးတော့သူက34/6ထိကိုတတွဲတဲ့ပြောထားလိုက်တယ် perinatal mortality လည်းတက်တယ်ရောကြစေတယ် neonatal တက်လည်းရောကြစေတယ် neonatal respiratory distress ကိုရောစေတယ် IVH ကိုရောစေတယ် developmental delay ကိုရောစေတယ်အဲ့တော့ potential harm တွေကဘာဖြစ်လဲဆိုတော့ maternal glucose tolerance ကို9ရက်အထိကိုသူက affect ဖြစ်နိုင်တယ်ပြီးတော့ carry 9ရက်ကျော်မှမမွေးဘူးဆိုရင် reduce birth weight ဖြစ်တတ်တယ်เนาะပြီးတော့ရှင် may increase the psychiatric behavioral changes diagnosis တွေ and then if the child born at 10မှာမမွေးသွားဆိုရှင်ဒီ changes တွေကို diagnose ဖြစ်တာကိုတွေ့နိုင်တယ်တဲ့เนาะအဲ့ဒါလေးက24ကနေပြီးတော့34/6เนาะအဲ့ဒီဟာဖြစ်တယ်ပြီးသွားလို့ရှင်ကြတော့35ကနေ36/6ဆိုလို့ရှင်ကြတော့သူကဘာဖြစ်လဲဆိုတော့ respiratory support ကိုတော့လျော့စေတယ်ခုနအတိုင်းပဲ ham potential ham တွေက increase neonatal hypoglycemia ရတတ်တယ် increase psychiatric and behavioral diagnosis if children born at time ဆိုတာမျိုးရတတ်တယ်တဲ့เนาะအဲ့လိုဆိုတော့ဒါလေးက corticosteroid guideline လေးကိုတစ်ချက်ပြန်ပြီး review လုပ်ပေးတာပေါ့နော်အဲ့တော့ now what is the role of magnesium sulfate for neuroprotection of the baby အဲ့တော့ role of magnesium sulfate ဆိုလို့ရှိရင်သူက30အောက်တွေပေါ့နော်အကုန်လုံးပေးမယ် in women who have the PPROM ရှိတယ် and are in established labor ဖြစ်သွားပြီမွေးတော့မှာ or having the planned preterm birth within 24 hour အတွင်းမှာကိုကမွေးမယ်လို့ design လုပ်လိုက်ပြီပေါ့နော်အဲ့ဆိုလို့ရှိရင် IV magnesium sulfate should be offered between 24 နဲ့39 plus 6 week of gestation ကြားထဲမှာပေးမယ်အဲ့ဒါဒီ recommended by the NICE guideline 25 ဖြစ်တဲ့ supported by meta analysis of the randomized control trials that have shown a reduction in the cerebral palsy သူဒီ neuroprotection အတွက်ပေးတာเนาะအဲ့ cerebral palsy ကိုသက်သာစေတယ်တဲ့เนาะအဲ့လိုဆိုတော့သူရဲ့ trial တွေကြည့်မယ်အဲ့တော့ meta analysis ကဘာတွေလုပ်ထားလဲ randomized control trial တွေကို special လုပ်ထားတယ်အဲ့တော့ have demonstrated that the administration of MSF ကိုသွင်းလိုက်လို့ရှိရင် in the established preterm labor or having planned preterm birth in the following 24 hour မှာဆိုလို့ရှိရင် reduce cerebral palsy ဘာကိုသက်သာစေလဲဆိုတော့ cerebral palsy ကိုသက်သာစေရဲ့ RR ဒီ 0.69 ဖြစ်တယ်and motor dysfunction ကိုလည်းသက်သာစေတယ် in the offsprings အဲ့မှာ motor dysfunction တွေကိုလည်းreduce ဖြစ်တယ်တဲ့เนาะအဲ့တော့ 0.6 ပေါ့เนาะ the benefit က greatest before 30 week of gestation benefit ကဘယ်မှာပို့ပြီးတွေ့လဲဆိုတဲ့အခါကျ30 week of gestation မတိုင်ခင်မှာပေးလို့ရှိရင်အရန်တည်တည်သာသာဖြစ်တယ်တဲ့အဲ့တော့ neuroprotective effect of MSF ကဆိုလို့ရှိရင်has been demonstrated in a cohort study တခြား cohort study တွေမှာလည်းတွေ့တယ်တဲ့เนาะအဲဆို meta analysis ဒီ randomized control trial ကြီးမှာလည်းကောင်းကောင်းတွေ့သွားပြီဒီနောက်ထပ် cohort study လေးတွေမှာလည်းတွေ့တယ်တဲ့เนาะအဲ့တော့ RCOG နဲ့ NG25 က recommend offering MSF เนาะto women at risk of giving birth before 30 week of gestation နှစ်ခုလုံးက30 week မတိုင်ခင်မှာပေးခိုင်းထားတယ်ပြောရှင် NICE ကကြတော့ recommend that MSF should be considered when preterm birth anticipated between 30ကနေ34เนาะအကယ်၍ consider NICE မှာကြတော့ဘာကိုပါ consider လုပ်ခိုင်းတာလဲဆိုတဲ့အခါကြတော့သူက30နဲ့34မှာဆိုလို့ရှိရင်လည်းသူက consider စဉ်းစားလို့ရတယ်တဲ့30အောက်မှာဆိုမဖြစ်မနေပေး34အောက်မှာဆိုလို့ရှိရင် consider patient ပေးခြင်းပေးပေါ့နော်အဲ့နှစ်ခုလုံးကိုကြည့်ပြီးတော့ပေးလိုက်တဲ့အဲ့တော့နောက်တစ်ခုက tocolysis တောင်ပြောမယ်တဲ့အဲ့တော့ tocolysis သုံးသင်လားတဲ့ not recommended ပါတဲ့နော်အဲ့တော့ Cochrane review found that the tocolysis did not significantly improve the perinatal outcome ကို improve မဖြစ်စေဘူး and that might be associated with the increased risk of the chorioamnionitis เนาะအဲ့တော့ဗာလဲဆို perinatal outcome လည်းမတိုးဘူး chorioamnionitis တောင်ဖြစ်စေနိုင်သေးတယ်အဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့ tocolysis ဒီမပေးဘူးတဲ့เนาะအဲ့တော့ Cochrane review found that the compared with the placebo เนาะသူရှင်းပြထားတာ Cochrane review ရပါပြောလဲဆိုတော့ placebo နဲ့ရှင်တဲ့ဒီ tocolysis ပေးတာက average 73 hour longer latency of delivery เนาะပေးလိုက်လို့ရှိရင်တော့latency period က83နာရီတော့ပိုကြာသွားတယ်ပြီးတော့ fewer birth within 48 hours 48နာရီအတွင်းမွေးတာလည်းလျော့သွားတယ်ဒါပေမဲ့ associated with the increased risk of 5-minute ABGAS ကို less than 7 ABGAS ကို less than 7ဖြစ်တဲ့ risk ကလည်းများသွားတယ်ပြီးတော့လို့ရှိရင် ventilatory support လိုတာလည်းများသွားတယ်တဲ့เนาะသူကမွေးတာတော့နောက်ကျတာမှန်တယ်ဒါပေမဲ့ 5-minute ABGAS ကိုမကောင်းတာရဲ့ ventilation support ဖြစ်သွားတာလိုတာတွေကတက်လာပြောရတဲ့အခါကျတော့ women before 34 week of gestation ဆိုလို့ရှိရင် tocolytic ကတဲ့ chorioamnionitis ကိုတော့မှတက်စေသေးတယ်တဲ့เนาะ
The review concluded that there is insufficient evidence to support the use of choriotocolysis in women with PPROM, and as there is an increased risk of maternal chorioamnionitis without significant benefit to neonate. Calesio, Kaunare Matwin, and Amia chorioamnionitis down that more recent publication to a good recent publication in she did compared to with the no tocolysis solution not associated with the improved neonatal outcome. Through all neonatal outcome count is Ramio, but we would not. Home monitoring home monitoring ကြောင့်ပြောမယ်အဲ့တော့ can women be monitor at home at home မှာ monitor လုပ်လို့ရလားအဲ့ဆိုလို့ရှိရင် the decision to offer outpatient care to women with PPROM should be made on the အဲ့တော့ဘာပေါ်မှာမူတည်လဲ outpatient ဒီ individual basis ပေါ်မှာမူတည်တယ်အဲ့တော့ outpatient taking into account markers of delivery latency အဲ့တော့ taking into account ဘာတွေကိုထည့်ပြီးသင်စားမဆို markers of delivery latency ပေါ်အကြောင်းတွေထည့်စဉ်းစားမယ်တဲ့နော်retrospective cohort study found no difference in maternal and neonatal outcomes နော်maternal and neonatal outcome မကွာဘူး one နဲ့ planned home versus hospital care was compared အဲ့တော့အိမ်မှာတည်တည်ချာချာလေး plan နဲ့စောင့်ရှောက်တာနဲ့ဈေးရုံတင်ထားတာတွေကဘာမှသိမကွာဘူးတဲ့အဲ့တော့ optimal method of monitoring to predict adverse fetal outcome after PPROM has not been determined အဲ့တော့သူတည်တည်ချာဘယ်လိုကြီး monitoring လုပ်ရမယ်ဆိုရဲ optimal method တော့မရှိသေးပါဘူးတဲ့နော်Cochrane review လုပ်လိုက်တဲ့ခါကျ insufficient evidence to allow recommendation လုပ်ရလောက်တဲ့ optimal method for monitoring ဆိုတာတော့မရှိသေးဘူးတဲ့နော်အဲ့ပြီးတော့ခါကျသူရှင်းပြတာကြည့်မယ်ဆိုလို့ရှိရင် Cochrane review ပေါ့နော်အခု Cochrane review တခုကနေပြီးတော့စမယ်အဲ့တော့ Cochrane review က to assess the safety ရဲ့ and course of the women's view နော် about the planned home versus hospital care ကိုသူတို့ရှင်းကြည့်လိုက်တဲ့ခါကျတော့တဲ့နော်identifying only two relatively small trials နှစ်ခုပဲရှိတယ် so the meaningful difference between the group တွေကိုတကယ်က meaningful difference ကို could not be detected ကောက်ကောက်မတွေ့ရအောင်အဲ့တော့ retrospective cohort တစ်ခုရှိတယ်ပေါ့နော်အဲ့ဒီဟာ from Canada ကနေ183အမျိုးသမီး183ယောက်လောက်တာရှိတယ် France မှာ414ယောက်လောက်တာရှိရတယ်သူတို့တွေ့တာတော့ဘာဖြစ်လဲဆိုတဲ့အခါကျတော့ no difference ပါတဲ့နော် found the maternal morbidity တို့ neonatal morbidity တို့ mortality တို့အဲ့ဒါအိမ်မှာလုပ်တာနဲ့ဆေးရုံမှာကြည်တာတဲ့မကွာဘူးတဲ့နော်အဲ့တဲ့ delivery scene imminent နော် imminent delivery အခုပဲမွေးတော့မယ်ဆိုလို့ရှိရင် inpatient care is indicated to prepare the women's for birth နော်အဲ့ဆိုလို့ရှိရင်အကယ်၍ကလေးမွေးတော့မယ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့ဆေးရုံတင်လိုက်တော့ပေါ့တဲ့နော်အဲ့တော့မှာကလေးမွေးဖို့အတွက်ပြင်ဆင်မယ်တဲ့ including တဲ့ဘာလဲဆို massage တွေဘာတွေထည့်ဖို့တို့ဘာလို့အဲ့ဒါတွေပြင်ဆင်မယ်the decision to offer outpatient care to women with the PPROM following a period of inpatient care အဲ့တော့ period of inpatient care ခဏတင်လာပြီးတဲ့အခါကျ outpatient care ဆက်ပေးမယ်ပေါ့နော်အဲ့တော့ should be made on the individual basis အဲ့ဒါလည်းဘာပေါ်မှာပဲမူတည်လဲဆိုတဲ့အခါကျတော့ individual basis ပေါ်မှာပဲမူတည်တယ်တဲ့နော်အဲ့ပြီးတဲ့အခါကျ factor including နဲ့ကိုဆုံးဖြတ်ရမယ့် factor တွေကဘာတွေပါလဲဆိုတဲ့အခါကျတော့တဲ့နော် past obstetric history သူရဲ့ past obstetric history တွေပါမယ်အဲ့တော့အိမ်မှာဘယ်သူ support လုပ်ပေးလဲပေါ့နော် support at home နေပါမယ် distance from the hospital အဲ့ဒါအရေးကြီးဆေးရုံနဲ့ဘယ်လောက်ဝေးနေပေါ့နော် distance သူနေတဲ့ဟာအနေနဲ့ဆေးရုံနဲ့လာခက်တာလားပုံမှန်လာနိုင် should be taken into account in discussion with the women about her preference သူဘလောက်သူဘာလုပ်ချင်လဲပုံမှန်လည်းမူတည်တယ်ပြီးတော့ရှင် and the markers of the delivery latency เนาะmarker of delivery latency ဘလောက်ကြာမှမွေးနိုင်လဲပေါ့เนาะသူအချိန်ကြီးကောင်းလားပေါ့ဒါဆိုလိုချင်တာဘာလဲဆိုတော့ the presence of antepartum hemorrhage ရှိနေလား amniotic fluid volume ကလည်းကောင်းနေသေးလား gestational age ပေါ့เนาะအဲ့ဒါစောနေသေးလား at which the PPROM occur and the clinical and laboratory markers of infection laboratory markers of infection တွေရှိလားမရှိဘူးလားအဲ့ဒါတွေပေါ်မှာမူတည်ပြီးတော့သူ့ကိုအပြင်မှာကုမလားဆေးရုံကနေပြီးတော့ discharge လုပ်ပြီး OPD မှာဆက်ကုမလားအဲ့ဒါတွေကိုဆုံးဖြတ်မယ်တဲ့နော်when considering gestational age at which PPROM occur PPROM ဖြစ်တဲ့ gestational age ကိုစဉ်းစားတဲ့အခါမှာတဲ့ delivery latency က remain relatively constant from 24-28 week အဲ့တော့24နဲ့28ကြားမှာဆိုလို့ရှိရင် latency က8ကနေ10ရက်အတွင်း median latency က8ကနေ10ရက်ပုံမှန်အတွင်းမွေးကြ and then decrease to 5 day median latency are at 31 week အဲ့ဆိုရင်31 week မှာဆိုရင် median latency က9ရက်အတွင်းမွေးကြတယ်ပေါ့နော်အဲ့တော့24
session မှာတော့တောက်လျှောက်တူတူပဲအဲ့ဒါကရှေ့ရက်ကနေ10ရက်အတွင်းမှာမွေးတယ်အဲ့ဒါကြောင့် over 70ဖြစ်သွားပါတော့ A case control study has shown that the women with a clinically diagnosed bronca who have reduced amniotic fluid volume on ultrasound နဲ့ ultrasound မှာ amniotic fluid volume လျော့နေတဲ့လူတွေက likely to give up within 7 days from the membrane ruptures เนาะ membrane rupture ရပြီးတော့9ရက်အတွင်းမှာမွေးဖို့အတွက် chance ပိုများတယ်တဲ့เนาะအဲ့ဒါဆိုတဲ့အခါကျ ultrasound မှာ oligohydramnios ရှိရဆိုလို့ရှိရင်သူကစောမွေးမယ်ပေါ့နော်9ရက်အတွင်းmore likely to give birth within 7 days from the rupture of membrane အဲ့တော့နောက်ထပ် study တစ်ခုကြည့်မယ်တဲ့ retrospective cohort study ကိုကြည့်လိုက်တယ် cohort study of the women เนาะအဲ့တော့ကြည့်လိုက်တယ် with the PPROM who had planned home care သူကဗာပေးထားလဲဆိုတော့ planned home care ကိုယူထားတာပေါ့နော်အဲ့ဒါ found that the membrane rupture occurring before 26 week the membrane rupture 26 week မှာဖြစ်တဲ့ non cephalic presentation cephalic မဟုတ်ဘူး oligohydramnios 3ခုတွဲနေတာပေါ့နော် with the increased risk of complication complication တွေပိုများလာတယ်တဲ့အဲ့လိုတွေတွဲတယ်ဆိုလို့ရှိရင်တဲ့เนาะcomplication ပုံများ define as the fetal death to placenta abruption တို့เนาะပြီးတော့ umbilical cord prolapse to delivery outside the hospital တို့ neonatal death တို့အဲ့ဒါတွေပုံများတယ်တဲ့အဲ့တော့သူတို့ကဘာကို conclusion ဆွဲလိုက်တယ်ဆိုတော့ hospital based care should be recommended to women who have all three of these feature တဲ့အကယ်၍အဲ့3ခုလုံးသာရှိမယ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့တဲ့အပြင်မှာမထားနဲ့တော့ဆေးရုံမှာပဲမွေးပါတဲ့ဆိုလိုချင်တာ26အောက်လဲများဖြစ်နေတယ်เนาะအဲ့တော့ breach တို့ဘာလို့တခြားပါနော် cephalic မဟုတ်တဲ့ဟာတွေလည်းဖြစ်နေတယ်အဲ့ပြီးတော့ရှင် ultrasound ရိုက်လိုက်တော့လေ amniotic fluid ကနည်းနေတယ်အဲ့ဒါဆိုလို့ရှိရင်တော့တဲ့ကလေးသေးနှုံးတွေရော placenta quadra တွေ cord prolapse တွေအဲ့ပြီးတော့ delivery outside the hospital အပြင်မှာမွေးွားတာတွေကလေးသေးတာတွေအဲ့ဒါတွေကအရန်များလာတယ်တဲ့အဲ့ဒါကြောင့်မလို့26ပတ်အောက်ဖြစ်တဲ့ non cephalic ဖြစ်တဲ့ oligohydramnios ဖြစ်တဲ့အဲ့3ခုလုံးသာရှိမယ်ဆိုရင်ဆေးရုံမှာမွေးသင့်တယ်ဆေးရုံမှာ hospital based care ကိုပေးသင့်တယ်ဆိုပြီးတော့ cohort study တခုကပြောတယ်တဲ့နော်A survey of fetal medicine specialists in the United States เนาะအဲ့တော့ states ကတဲ့เนาะ state ကsurvey တစ်ခုပေါ့เนาะ fetal medicine specialist ရဲ့ survey တစ်ခုလုပ်လိုက်တဲ့အခါကျတော့တဲ့เนาะ found the substantial variation in fetal monitoring following PPROM เนาะသူကကြတော့fetal monitoring နဲ့တစ်ခုနဲ့တစ်ခုမတူကြဘူးတဲ့ in the UK ဆိုလို့ရှိရင် most clinicians would monitor fetal growth on ultrasound scan fortnightly အဲ့တော့ UK မှာဘယ်လိုလုပ်လဲဆိုတဲ့အခါကျ fetal growth ဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့နှစ်ပတ်တစ်ခါရိုက်တာပေါ့နော် fetal growth ကို ultrasound နဲ့နှစ်ပတ်တစ်ခါရိုက်တယ်ပြီးတော့ amniotic fluid ကိုကြည့်တယ်နောက် amniotic fluid နဲ့ umbilical artery doppler ကိုကြတော့ weekly ကြည့်ပါတယ်တဲ့နော်အဲ့တော့ growth အတွက်ဆိုလို့ရှိရင်ကြတော့30တိုင်းပေါ့နော် weight ကိုကြည့်ရဖြစ်တဲ့ကြောင့်မို့လို့သူကနှစ်ပတ်တစ်ခါ amniotic fluid of the fluid နဲ့ doppler ကိုကြတော့ umbilical artery doppler ကိုကြတော့တစ်ပတ်တစ်ခါalthough တဲ့ Cochrane review เนาะအဲ့တော့ဒါမဲ့ Cochrane ကတော့ဗာပြောထားလဲဆိုတော့ method of monitoring monitor the fetus following PPROM က found insufficient evidence เนาะ 3-dimensional control 3 randomized control trial to allow recommendation to be made ဘလို့ monitor လုပ်ရမယ်ဆိုတော့ recommendation ပေးဖို့အတွက်မလုံလောက်ဘူးပေါ့เนาะ insufficient evidence ဖြစ်တယ်ဒါပေမဲ့ clinic UK မှာတော့ most clinician တွေကဘာလုပ်လဲဆိုတော့ fetal ပေါ့เนาะ group ကိုကြတော့နှစ်ပတ်တစ်ခါလုပ်လိုက်တယ်ပြီးတော့ oligohydramnios ရှိမရှိပေါ့เนาะဒီ amniotic fluid လေးနဲ့ umbilical artery doppler ကိုတော့တစ်ပတ်တစ်ခါလုပ်လိုက်တယ်ဒါပေမဲ့အဲ့ဒါ insufficient evidence တော့ဖြစ်တယ်တဲ့เนาะအဲ့တော့ fetal monitoring ပြီးသွားပြီပေါ့နော်အဲ့တော့ is there a role for the amnio infusion လေးများ role ရှိလားတဲ့နော် amnio infusion role ရှိလားဆိုတော့တဲ့ in the PPROM မှာဆိုလို့ရှိရင်တဲ့ amnio infusion ရပါလဲဆိုတဲ့အခါကျ not recommended amnio infusion လုပ်ရမယ်လို့ recommended မလုပ်ထား as part of the routine clinical practice နေနဲ့မလုပ်ဘူးတဲ့နော်ဒါပေမဲ့တဲ့ Cochrane review က found some benefit of amnio infusion benefit တော့ရှိတယ်ဒါပေမဲ့ questions the quality of the evidence နော် evidence က strong အရင်မဖြစ်ဘူးသူ့ရဲ့ quality of evidence တွေအနေနဲ့ questionable ဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်မို့လို့တဲ့သူတို့က not recommend routine အနေနဲ့တော့မပေးဘူးတဲ့နော်အဲ့တော့ amnio infusion ကကြတော့ might improve the neonatal outcomes in PPROM တော့ဖြစ်နိုင်တယ် improve ဖြစ်နိုင်တယ် by preventing umbilical cord compression သက်သာသွားမယ်ပြီးတော့ဆိုရှင် postural deformities တွေသက်သာမယ် pulmonary hypoplasia တွေသက်သာမယ် intrauterine infection တွေသက်သာမယ်တဲ့နော်အဲ့ဒါပြီးတော့အခါကျတော့ခုနအဲ့မှာသူက Cochrane systemic review ရှိရယ် Cochrane
and systemic review try 5 trial to a review like that and using the data from 4 data you found that the MU infusion are associated with the MU infusion low be like feeder America cartridge pH at delivery lele reduce variable deceleration and yosi no neonatal death neonatal sepsis pulmonary hypoplasia pure no pure sepsis any positive finding were due to the one trial with unclear allocation concealment no to a positive finding not to it have made no due to the one trial with the unclear allocation concealment the review authors conclude that the further evidence is required before amino infusions for BBROM can be recommended for routine clinical routine clinical practice သူကကောင်းတာတွေတော့အများကြီးပဲတွေ့တယ်။ဒါပေမဲ့ကောင်းတာတွေအများကြီးတွေ့ပေမဲ့သူကအဲ့ဒီခုနက data quality အရာအကြောင်းပေါ့နော် routine clinical practice မှာ3ပါလို့ပြောရလောက်အောင်တော့ evidence က strong မဖြစ်လို့ further evidence တွေကလိုအပ်သေးတယ်လို့သူတို့က conclude လုပ်လိုက်တယ်တဲ့နော်။အဲ့တော့နောက်ထပ်နော်အနေ further Cochrane review လည်းရှိသေးတယ်တဲ့နော်အဲ့ဒါကကြတော့and are investigating and infusion in PPROM occurring before 26 week of gestation. Before 26 week solution, now they found no eligible trial မတွေ့ဘူးတဲ့နော် emotional support အကြောင်းပြောကြစို့တဲ့နော်အဲ့တော့ PPROM ရတယ်ဆိုလို့ရှိရင်တဲ့နော် should be emotional support ပေးသင့်လားတဲ့ပေးရမှာပေါ့တဲ့နော် women with PPROM and their partners should be offer additional emotional support ရိုးမဟုတ်တော့ additional emotional support during pregnancy နဲ့ postnatally မှာ women ရောသူတို့ရဲ့ partners တွေရောကိုadditional emotional support ကိုပေးရမယ်တဲ့နော်အဲ့တော့ cohort study တဲ့ have shown that and post traumatic stress disorder occur in in a substantial number of women whose pregnancy is complicated by PPROM အဲ့ဒါ PPROM ရတဲ့အမျိုးသမီးတွေမှာတဲ့နော်ဘာရတတ်တာတွေ့လဲဆို post traumatic stress disorder တွေရတာတွေ့အဲ့အတွက်ကြောင့် additional emotional support ပေးရမယ်တဲ့အဲ့တော့သူက study တွေကိုဆက်ပြောတယ်အဲ့တော့ prospective cohort study ကိုကြည့်လိုက်တယ် have shown that post traumatic stress disorder PSD တွေက is more common in women with a pregnancy who which were complicated by PPROM compared with the uncomplicated controls အဲ့တော့တော်ကွာတယ်ပေါ့နော်12ဆလောက်ကွာတယ်ဟိုက14ရယ်14 year versus 2% ပေါ့နော်အဲ့တော့တဲ့နော် PSD တွေက PPROM တွေမှာပို့ပြီးတော့ရတယ်အဲ့ဒါပြီးသွားတဲ့အခါကျတော့ post natal ဆိုလို့ရှိရင်ကျတော့ antenatal မှာ14% versus 2% အဲ့တော့post natal ဆိုလို့ရှိရင် second versus 3%ပေါ့နော်အဲ3%ပဲအဲ့ဒါတွေကွာတယ်အဲ့လောက်တွေရတယ်တဲ့အဲ့တော့တဲ့ women with PPROM ကတဲ့နော်and their partners เนาะအဲ့တော့အမျိုးသမီးတွေအဲ့တော့ should be သူတို့ရဲ့ partners တွေ should be offer access to the additional emotional support both during pregnancy and postnatally အဲ့တော့ pregnancy မှာလည်းပို့မယ်postnatally မှာလည်းပို့မယ်เนาะအဲ့ဒါတွေကဘာဖြစ်လို့လဲဆိုတော့သူတို့တွေကပို့ရတယ်လို့တဲ့အဲ့တော့ additional emotional support တွေပေးမယ်တဲ့နော်အဲ့ဆိုရှင် but နော်မွေးတော့မယ်မွေးတော့တဲ့အခါကျလို့ရှင် when is the appropriate time to deliver the baby PPROM ရရင်ဘယ်အချိန်မှာမွေးမလဲတဲ့နော်ဘယ်အချိန်မှာမွေးမလဲဆိုတဲ့အခါကျတော့ women နဲ့ whose pregnancy is complicated by PPROM after 24 week of gestation or no who have no contraindication to continuing pregnancy should be offer expected management until 37 weeks နော်39ပတ်ထိစောင့်လိုက်ပါတယ် timing of birth should be discussed with each woman on an individual basis ပေါ်မှာမူတည်တယ် with careful considerations of patient preference ကိုလည်းတည်ချထည့်စဉ်းစားပြီး and ongoing clinical assessment ကိုလည်းထည့်ပြီးစဉ်းစားပြီးတဲ့နော်the care of women with the PPROM who are known to be colonized with the GB and group B streptococcus is addressed in the Green Top guideline number 36အဲ့မှာ GBS နဲ့ဆိုလို့ရှိရင်နော် RCOG guideline ရဲ့ number 36ကိုကြည့်လိုက်ပါတဲ့နော်အဲ့တော့ခုနကတော့39နီးဆောင်ဆိုတာကြတော့သူက Cochrane review တခုကပြောတာလဲဆိုတဲ့အခါကျတော့ benefit from the expected management rather than early delivery အဲ့တော့စောင့်တာကောင်းနေပေါ့နော်
ဟုတ်ပြီအဲ့တော့the previous editions of the green top guideline recommended that delivery of the baby should be considered at 34 week gestation လို့သူကတော့အရင်တော့ပြောလိုက်တယ်ဒါပေမဲ့ more recently ဆိုရင်တော့ Cochrane review က3600ကျော်တော့သူကအမျိုးသမီးတွေကိုကြည့်လိုက်တယ် the effect of the plan early delivery versus expected management စောစောမွေးမလားစောင်းမလားဆိုတော့ကြည့်လိုက်တယ်သူတို့က concluded that ဘာကိုလုပ်လိုက်လဲဆိုတော့ခါကြတော့ women with PPROM က with no contraindication to continue your pregnancy စောင်းဖို့အတွက် contraindication မရှိဘူးဆိုလို့ရှိရင် expected management with careful monitoring သေချာ monitor လုပ် expected management ဒီပို့ပြီးတော့ better outcomes for the mothers and baby အတွက်ပိုကောင်းတယ်ဆိုတာကိုသူတို့ကတွေ့ပါတယ်တဲ့เนาะအဲ့တော့နောက်ထပ် Cochrane review. The Cochrane review have found no difference in between early birth and expected management neonatal sepsis or infection. အဲ့တော့တဲ့ neonatal sepsis နဲ့ infection ကကြတော့ no difference เนาะအဲ့တော့ပြီးတော့ outcome ကြတော့ပိုကောင်းတယ်เนาะအဲ့တော့ sepsis မှာနဲ့ infection မှာကြတော့ no difference အဲ့တော့ early delivery တဲ့ increase the incidence or အဲ့တော့မကောင်းတာတွေအစောမွေးလိုက်လို့ရှိရင်ဘာတွေဖြစ်လာလဲဆိုတဲ့အခါကြတော့တဲ့အဲ့တော့အဲ့ပေါ်နုလေးထွက်သွားတာ respiratory distress syndrome တွေအဲ့ပို့ပြီးတော့များလာမယ် RR 1.26 and the increased rate of cesarean section ဆိုတော့ Caesar ထိတာတွေလည်းပို့ပြီးတော့များလာမယ်တဲ့ there were no difference in overall perinatal mortality เนาะ overall perinatal mortality တို့เนาะ intrauterine death တို့เนาะအဲ့တော့ perinatal mortality နဲ့ intrauterine death ကတော့မကွာဘူးတဲ့ no difference တဲ့เนาะအဲ့တော့ no difference ကကြတော့ခုနက neonatal sepsis or infection လည်းမကွာဘူးเนาะပြီးတော့ perinatal mortality နဲ့ intrauterine death တွေလည်းမကွာဘူးတဲ့ early birth was associated with a higher rate of neonatal death စောမွေးလို့ရှိရင်ပိုတောင်သေသေးတယ်တဲ့ and need for the ventilation support လည်းလိုပါတယ်တဲ့เนาะဒီventilation လည်းလိုတာတွေပိုများလာမယ်တဲ့အဲ့တော့ the results and conclusion of the Cochrane review are influenced by those trial assessing late from 34 plus 0 to 36 plus 6 week gestation such as the PROMPT trial တဲ့ prompt trial ကand it is less clear whether expected management to the 37 week gestation appropriate for women who experience PPROM and at earlier gestation เนาะအဲ့တော့စောစောearlier gestation မှာ PRON ရတဲ့လူတွေအတွက်တဲ့เนาะဒီ expected management appropriate ဖြစ်လားမဖြစ်လားဆိုတာ less clear ပဲတဲ့เนาะ the Cochrane review ကတဲ့เนาะ acknowledge that research is required to determine တဲ့เนาะ Cochrane ကဘာပြောလဲဆို research တွေလိုတယ် to determine which group of women with PPROM would not benefit from expected management including gestational age representation အဲ့တော့ဘယ်သူက expected မထားသင့်ဘူးလဲဆိုတဲ့ဟာတော့သူတို့မပြောနိုင်သေးဘူးတဲ့เนาะ research တွေလိုအပ်ပါသေးတယ်တဲ့individual studies that not included in the Cochrane review had a number of exclusion criteria เนาะအဲ့ဒီနောက်တစ်ခု Cochrane review တွေမှာပါတဲ့ individual studies တွေရတဲ့เนาะ exclusion criteria တွေအများကြီးပဲရှိတယ်တဲ့ဥပမာ active labor ဆိုလည်းဖယ်ထားလိုက်တယ် chorioamnionitis ဆိုလည်းရှင်လည်းဖယ်ထားလိုက်တယ် concern about fetal well-being ဆိုလည်းဖယ်ထားလိုက်တယ် monochorionic multiple pregnancy တွေဆိုလည်းဖယ်ထားလိုက်တယ် hypertensive disorder တွေဖယ်ထားတယ် or other contraindication to continuing pregnancy အဲ့တော့ pregnancy ကို continue contraindication to continuing pregnancy တွေကိုလည်းအကုန်လုံးဖယ်ထားတယ် therefore the timing of birth should be discussed with each woman on the individual basis with careful considerations of patient's preference and ongoing clinical assessment နဲ့เนาะအဲ့တော့ timing of birth ကိုပြန်ပြီးတော့ discuss လုပ်ရမယ်ပေါ့နော်တယောက်ချင်းစီကိုပေါ့နော်အဲ့တော့ RCOG green talk line number 36 တဲ့ address the management PRO and women known to be colonized by the GBS ဆိုတော့ GBS ကိုသူတို့ကြော်သွားလိုက်တယ်ပေါ့နော်ဟုတ်ပြီ care တဲ့ now in the subsequent pregnancy following PPROM အဲ့တော့ PPROM ရတယ်နောက်ကိုမှာဘာတွေကဲဘယ်လိုကဲပေးမလဲတဲ့နော်အဲ့တော့တဲ့in the subsequent pregnancy following PPROM တဲ့ women should be cared for by the obstetricians with an interest in preterm birth เนาะ preterm birth မှာစိတ်ဝင်စားတဲ့ obstetricians ကကြည့်ပေးရမယ်တဲ့เนาะဘာဖြစ်လို့လဲဆိုတော့ risk of PPROM in the subsequent pregnancy ကတက်လာလို့ပါပဲတဲ့เนาะa population-based control study found that pregnancy complicated by PPROM are at the increased risk of the recurrent PPROM and in subsequent pregnancy ပေါ့နော်အဲ့တော့ subsequent pregnancy မှာ risk ကပိုတက်လာတယ် OR 8.7 ရှိတယ် this study also found that the short inter-pregnancy interval is associated with greater risk အဲ့တော့တဲ့နော် short inter-pregnancy interval ဆိုလို့ရှိရင်လည်း risk ကပိုများတယ်တဲ့အဲ့တော့ pregnancy following PPROM ရပြီး
တော့ကိုဝင်ရပြီဆိုရှင် women should be cared for by the obstetricians with an interest in preterm birth ကိုစိတ်ဝင်စားတဲ့ obstetrician ကကြည့်ရမယ် ideally this would be an dedicated preterm labor clinic မှာသွားပြီးကြည့်ပို့ကောင်းနေတဲ့နော်အဲ့လိုဆိုလို့ရှိရင် PPR ဝင်ရထားတာနော် PPR ဝင်ရထားတဲ့စောမွေးရမမွေးမပြောထားဘူးပေါ့နော်အဲ့တော့ PPR ဝင်ရထားတဲ့ဆိုလို့ရှိရင်ကိုပဲpreterm birth မှာစိတ်ဝင်စားတဲ့ obstetrician ကကြည့်ပြီးတော့လို့ရှိရင်ပိုကောင်းတာတော့ dedicated preterm labor clinic မှာသူ့ကိုကြည့်တာပိုကောင်းနေတယ်အဲ့တော့ modifiable risk factor တွေဘာတွေရှိလဲပေါ့နော် smoking တို့ဘာလို့ရှိတယ် respiratory disease တွေပဲရှိတယ်ဆိုလို့ရှိရင်ပေါ်ပြထားရမယ်အဲ့ဒါပြီးအဲ့ဒါကိုအနေ address လုပ်မယ်ပေါ့နော် there is the evidence that the screening for lower genital infections and midwife continuity throughout antenatal care are beneficial in prevention of the preterm birth တဲ့နော်genital lower genital infection drug screening တွေလုပ်မယ်ပေါ့နော်တောက်လျှောက် midwife ကတောက်လျှောက်ကြည့်သွားမယ်ပေါ့အဲ့ဒါတွေကbeneficial ဖြစ်တယ်ဆိုတာကိုတွေ့တယ်တဲ့နော်နောက်ပြီးတော့ clinician may offer these women in တဲ့အဲ့တော့ဒီလိုလူမျိုးတွေကိုတဲ့ clinician တွေက genital tract screening တွေလုပ် may offer ပေးရမယ်ပင်ပေါ့နော် and all serial transvaginal ultrasound scan အဲ့တော့သူတို့ကို serial transvaginal ultrasound scan တွေလုပ်မလားပေါ့နော်လုပ်ချင်လဲလုပ်ပေါ့နော် may offer ပေါ့နော် to determine the cervical length ကိုကြည့်ဖို့အတွက်ပေးရင်ပေးလို့ရတယ် but the evidence to support this intervention is lacking evidence တော့ lack နေမတွေ့ပါဘူးတဲ့နော်ဒါပေမဲ့အဲ့ဒီအကြောင်းလေးနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ဆိုလို့ရှိရင်နောက်ဆုံး cervical circulation guideline တွေကိုနည်းနည်း review ပြန်လုပ်မယ်ပေါ့နော်အဲ့ဒါဆိုလို့ရှိရင်ကြတော့တဲ့ဒီမှာ cervical circulation guideline မှာဆိုလို့ရှိရင်ကြတော့2022 guideline ပေါ့နော် previous preterm pre-labor ruptures of membrane PPROM က less than 34 weeks ရှိတယ်ဆိုရင် women ဒီ high risk group ထဲမှာပါသွားတယ် high risk group ထဲမှာပါသွားတဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့ these women are recommended to be reviewed by a preterm prevention specialist ကနေကြည့်မယ် by 12 weeks where possible or with the dating scan whichever is sooner then then offer transvaginal service and scanning at a secondary screening test every 2 to 4 weeks between 16 to 24 weeks ဒါနောက်ဆုံးသူရဲ့ recommendation လေးပေါ့နော် these women are recommended to be reviewed by a preterm prevention specialist by 12 weeks where possible ဖြစ်နိုင်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်12ပတ်မှာကြည့်ခိုင်းဒါမှမဟုတ် dating scan လုပ်တဲ့အချိန်မှာကြည့်ခိုင်းပြီးသွားလို့ရှိရင်နောက်ထပ်က cervical length လေးတွေကို measure လုပ်ဘယ်လောက်လဲဆိုတော့2ပတ်ကနေ4ပတ်တစ်ခါလုပ်ပြီး16ကနေ24เนาะ16ပတ်နဲ့24ပတ်ခြားထဲမှာသူ့ကိုserious scanning လုပ်ပေါ့နော် every 2 to 4 weeks လုပ်ပြီးဘာဖြစ်လို့လဲဆိုတော့ဒီ34 week မတိုင်ခင်ပြီး prom ရတာဒီ high risk ထဲမှာပါတဲ့အတွက်ကြောင့်မို့လို့တဲ့နော်အဲ့တော့ဒီဘက်ကိုပြန်သွားမယ်ဆိုလို့ရှိရင်ဒီ pre-prom ရတယ်ဆိုလို့ရှိရင်နောက်တစ်ခေါက်ကြာလို့ရှိရင်သူကobstetricians with an interest in preterm เนาะဟိုခုနကတော့ဆိုလို့ရှိရင်သူကဘာနာမည်လေးသုံးလိုက်တာဆို preterm လေးပါpreterm prevention specialist လို့သုံးလိုက်တယ်เนาะအဲ့ဒီကနေပြီးတော့ကြည့်မယ်တဲ့เนาะအဲ့လိုဆိုတဲ့အခါကျတော့တဲ့recommendation for future research ကိုကြော်လိုက်မယ် auditable topics လေးတွေကိုတစ်ချက်ကြည့်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်တဲ့အဲ့တော့ P-prom ရပြီဆိုလို့ရှိရင် antibiotic 10ရက်ပေးမယ်ပေါ့เนาะအဲ့ဒါပေးလားမပေးလားဆိုတာကိုကြည့်တာပေါ့เนาะ antibiotic ပေးလားမပေးလားကြည့်တာအဲ့ဒါ100%ရှိနေရ24နဲ့34ပေါ့33ပေါင်6ကြားထဲမှာ corticosteroid ဒီ100%ပေးရမယ်အဲ့ဒါဒီ auditable topics ဖြစ်တယ်အဲ့ပြီးတော့လို့ရှိရင်30အောက်မွေးတယ်ပေါ့နော်30 week အောက်မွေးတယ်ဆို mass up ကိုပေးရမယ်အဲ့ဒါလည်း100%ပေးရမယ်အဲ့ဒါလေး auditable topics ဖြစ်တယ်အဲ့ပြောရှင် neonate ဘက်ကဆိုရင်နှစ်ခုပေါ့နော်နံပါတ်1ကကြတော့ neonate ကိုပေါ့နော် discuss လုပ်ဖို့ opportunity ပေးရ100%ပေးရမယ်ပြီးသွားလို့ရှိရင်ကျတော့ birth in the center without adequate facility adequate facility ကလေးကိုကောင်းကောင်းမကြည့်နိုင်တဲ့ facility မှာမွေးလိုက်တာတုံညဖြစ်ရမယ်လုံးဝမမွေးရအောင်ကလေးကိုလုံးဝကြည့်နိုင်တဲ့ facility မှာပဲမွေးရမယ်တဲ့နော်ဒါဆိုလို့ရှိရင် preterm labor guideline ကPPROM guideline ကပြီးသွားပြီအဲ့ဆို key recommendation ကိုသွားမယ်ပြန်ပြီးတော့အနှစ်ချုပ် rewind ပြန်သွားမယ်တဲ့နော်
အဲ့လိုဆိုတဲ့အခါကျတော့ key recommendation မှာဆိုလို့ရှိရင် diagnosis ဒီ history ရဲ့ follow by specular examination ဖြစ်တဲ့ specular မှာ amniotic fluid မတွေ့ဘူးဆိုလို့ရှိရင် insulin like growth factor binding protein 1ရဲ့အဲ့ပြောရှင် placental alpha microglobulin 1ရဲ့ကိုဆက်ပြီးတော့စစ်မယ်အဲ့ပြောလို့ရှိရင် သူကဒီ PPROM တေးကြသွားပြီဆိုရင် antibiotic ပေးမယ်အဲ့မှာပေးတဲ့အခါကျရင် prefer ကကျတော့ emicin နော် should be 10ရက်ပေးဒါမှမဟုတ်လို့ရှိရင် anti the women in established labor whichever is sooner ကိုပေးပြီး24ကနေ33အပေါင်း6ပေါ့နော်အခုဆို34ပေါင်း6အဲ့ဒါဆိုလို့ရှိရင် should be offer corticosteroid ဖြစ်မယ် can be consider up to 35+6 ဖြစ်မယ်တဲ့နော်အဲ့တော့ choreo amnionitis လို့ diagnose လုပ်ဖို့အတွက်ဆိုတခုတည်းနဲ့သုံးလို့မရဘူးเนาะ combination of the clinical assessment maternal blood test CRP ရဲ့ white cell count တွေရဲ့ fetal heart rate ကိုအဲ့ဒါတွေကိုပေါင်းပြီးတော့အားလုံးသုံးပြီးတော့မှဆုံးဖြတ်ရမယ်တဲ့เนาะအဲ့တော့ PPRN after 24 weeks ဆို24 weeks of gestation ဆိုလို့ရှိရင်အကယ်၍ other complication တွေမရှိဘူးဆိုရင် expected management ကို37ထိစောင့်ပါတဲ့เนาะအဲ့တော့နောက်တစ်ခုကကြတော့ PPROM က established labor ရောက်သွားတယ် having the plan cesarean but within 24 hour ပေးမယ်ဆိုလို့ရှိရင်အကယ်၍သူက gestation က24နဲ့39ပေါင်း6ဆိုလို့ရှိရင် IV magnesium sulfate ကိုပေးရမယ်တဲ့เนาะဒါဒီ key recommendation ဖြစ်ပါတယ်တဲ့အဲ့ဒါဆိုလို့ရှိရင် care of the women presenting with the suspected preterm pre-labor rupture of membranes from 24 weeks of gestation Green Dot guideline number 73 June 2019 ဒီမှာပြီးပါပြီတဲ့နော်